Gue bukan pakar hukum, tapi ya seharusnya hal-hal seperti ini itu kan jadi pertimbangan ya dalam penuntutan. Artinya Fandi dari apa yang kita bicarakan sekarang ini sama sekali nggak tahu menau tentang kardus-kardus tersebut. Dia kan nggak tahu apa-apa tentang kardus-kardus tersebut. Nah, setelah seluruh muatan selesai dipindahkan, teman-teman, kapal ikannya pergi. Kemudian Nakoda memerintahkan agar bendera Thailand yang terpasang di kapal tersebut dilepas, benderanya dibuang ke laut. Nah, si Dragon pun belayar tanpa bendera dan membawa 67 kardus yang kemudian setelah diperiksa oleh perairan Karimun oleh BNN, ketahuanlah itu berisi narkoba. Jadi ditangkapnya oleh BNN dan Bea Cukai. Akhirnya Fandi dan 4 orang termasuk kaptennya ditangkap. Sementara Mr. Tan hingga sekarang masih DPO gitu.